Haimena je tingchua ma i, i Awang Riame zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum, namai kepaîkeu hezie 11 tingkum 2023, rimai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze Manipur State Ploram Hill Area ramme ge Manipur Policeme ne Indiaram gu Central Force ngga zaina operation tew ra hangge ze lun mak gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur State Policeme ne Indiaram gu Assam Rifle sipaime je Manipur State District kecham chambe gene operation tewbe gene lutone ra hangge kie ze demand tew, zai chi runne mak ze cases ramme ze du kai gai de lei. Kagene Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze Manipur State ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge Hill Area Ploram ramme ge Manipur State Commando Policeme ramme ne ai Indiaram gu Central Forces sipaime dilangme bau ze ngga zaina penui runne operation tew ra hangge ze lun mak gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur State gu Hill Area Ploram gu checkpoint leine ge ze du Assam Rifles sipaime ne pie gu lei ze du kacheu de lei. Zaine Indiaram gu opposition parties INDIA me nai kanggibe lam ge Union Home Minister Amit Shah ne pesam kak ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne Indiaram centreme je nguampau ze la lei ze kacheu de lei. Manipur gu Chief Minister ze Union Home Minister Amit Shah ne Lok Sabha ge meuha ze chuna ne pa ne peta bam pung ze bambe Chief Minister ta bam gene luto mak gu lei ze kacheu de lei. Zaine Amit Shah ne sa ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne state ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge pie ze ning tinggeu wang kam lak ze Indiaram centreme je cooperate tew mak ze nguampau mak ze bam bei lei zaine peta bam gene luto gu lei kagene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh Indiaram centreme je cooperate tew ze nguampau ze la lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam gu Health Department ne sa ze Diphu District ge chuna tingiebe pui ne ngki bei ze kanrabe herarit dengue gene chai dibe ziemmename hangmedai chang de lei. Zaine Diphu, Karbi Anglong District, zai Assam District kecham chambe ramme ge chuna tingiebe pui ne ngki bei ze kanrabe dengue herarit misongga ze la lei ze kacheu de lei. Zai ai tingiebe pui ne ngki bei ze kanrabe herarit ruage dengue benai malaria herarit ze nzuabi lei ze kacheu de lei. Zai aime dage tingiebe pui ne ngki bei ze kanrabe dengue benai malaria herarit ze ndat ra hangge aseube ze cities kahebabe bam ramme ge mechu tingiebe pui ne ngki gai dadege ai dengue benai malaria herarit ze ndat seu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu External Affair Minister S Jaishankar ne sa ze Assam Kokrajhar gene Bhutan Gelephu kechangbe gari tiebe tanrui ra hangge India menai Bhutan kedeime kakge ngau kampaube ze mpau luai de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Kokrajhar gene Gelephu Bhutan kechangbe gari tiebe tanrui rabe ze tanrui gu lei ze S Jaishankar ne sa lei. Chipau luigum ze India menai Bhutanme kakge ai gari tiebe Gelephu gene Kokrajhar Assam kechangbe tanrui ra hangge tew gai dezaine tourist mbei kanruime hangge i gesang gu lei ze S Jaishankar ne sa lei. Zai External Affair Minister S Jaishankar ne sa ze India menai Bhutan kak Assam Kokrajhar gene Bhutan kedei Gelephu kechangbe gari tiebe tanrui rabe ta ze tew luai gai ra hangge wang dai rabe tingkum kum 2026 kum ge teleu kam gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam Kokrajhar gene Bhutan Gelephu kechangbe gari tiebe takanruibe ge ze North Eastern Frontier Railwayme ne pie ze ning tinggeu gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe pekeu tingkeu chum chang dege chuna school leisiki class 10 gene class 12 gu nzenai kepaîkeu hezie 10 ba mai ge lat kai kakdai de lei ze kacheu de lei. Kagene hezat kena kakge zaine state ge kakebuakbe patbe ziegene leisiname ramme school wangcham gaksang lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manipur ge class 9 gene class 12me gu school leisiki lat dai dibe ze 1229 â lat dai de lei ze kacheu de lei. Kagene kakebuakbe kakebeleube patbe lam gene penui ki nggame ramme ne chuna school leisiki 28 ge â relief camp tew ze bam la rei lei ze acheu lei. Order peiwang mak tane ai school leisiki 28 za lat chi lak rei lei ze acheu de lei. Zai ne North Korea kedei gu President Kim Jong Un ne ’nzenai kepaîkeu hezie 10 bamai ge North Korea kedei ge herei wangbe ge, zai ne herei wang wangbe luage herei kakdai chî le ra hangge North Korea kedei gu sipaime ramme je herei meru keda mi ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zai Kim Jong Un ne North Korea kedei gu Central Military Commissionme ze du herei meru keda rabe lam gene heru meeting du bam gai lei ze kacheu lei. Zai chuna North Korea kedei gu sipaime ru ge besuitewbepeu Top General, Chief of the General Staff, Pak Su kacheubepeu ze du petâ bam gene lutone lei ze acheu lei. Zai Pak Su ne petâ bam pung gaibe ze pekeu ting keu sena riagumbe pung gai de lei ze kacheu lei. Zai North Korea kedei gu chuna Defence Minister zai ne Commander top pung ze bambepeu ze ai Pak Su kelei ge helei gai de lei ze sa lei. Zai Indiaram Delhi gu Lieutenant Governor LGVK Saxena ne sa ze, Delhi State ge ’ngkeu meru tewbe zai ne kantimbe meru nam ze kamtobe ze tingkum kum kat hangge nam ze kamto ’ndo gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Delhi Lieutenant Governor LGVK Saxena ne sa ze, ai ’ngkeu tew ze kapneube meru tewbe kantimbe zene henapoine ramme ringting ramme ze tew kansia lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Delhi State ge ai tew ze kapneube meru tewbe zai ne kantimbe ’ngkeu meru ze nam ze kamtobe tingkum kum kat hangge kamto ’ndo gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai ne North East State Nagaland ge Nagaland Legislative Assembly, NLA gu Secretary in Charge Kurohitono Rio ne ’nzenai kepaîkeu hezie 10 bamai ge sa ze 14 Nagaland Legislative Assembly gu pakenabe second session za wang dai rabe hechitkeu hezie 11 tingkum 2023 gene bam dai gu lei ze kacheu de lei. Zai ne 14 Nagaland Legislative Assembly gu meeting hero ze Nagaland Legislative Assembly Hall gene bam gu lei ze kacheu de lei. Wang dai rabe hechitkeu hezie 11 tingchu ’nche 9 ze minute 30 hige meeting hero ze bam chu gu lei ze sa lei. Zai ne North East State Manipur ge hezat kena kage kakleube kakbuakbe patbe lam gene hepuime ramme ne tattibe sumai tingmuî ge Imphal Valley ge hemi keleu tei lu ze rally bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige hepuime mina hairiame ne hemi keleu tei lu ze rally bambe ge chuna Indiaram gu sam heki tat ze bambe monsoon session of Parliament loi gai makge Manipur Assembly gu special session bam ra hangge ze kie ze demand tew de lei ze kacheu lei. Zai chige hepuime rally bam ramme ne slogan du sa lei ze kacheu lei. Chuna Manipur ge Kukime ne penui hangge administration kiechambe lam ge benai state ge chaugume pesie pezai makbe gene lung ze lamei kacheube tuipat chi le rabe NRC kai rabe lam gene du. Aigene nemai kepaîkeu hezie 11 tingkum 2023 rimai tingchua kedeirei ’nsapaube za loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze to de lei.